Makrui channel ko tal phake ba like khadi comment khadi share khadi subscribe khadi sini deba maraba boro nono buna tok na sa wansa rok bai berai ban nukhaban nono muti muti hinchinai no abo tai saila burikan rok noni live ta mung ta wansa bai berai abo chung samna grei sini debma rok wngkha tabo connect sotorko to nango chini borok no phwrwngkana onek debma sete nung tumale wansai berai khaba hino wansai berai khaba amo hainung nai tan wansa rok wngkha chin derma no bahake buthanai bahake toknai bahake hamya khaimani amo hasinai bli bahake nung wan derma chin derma sete nung wansa bahake berai kani tai derma rok kri khada nong parago tomo telamra sadai ngo dikhe derma rok kri thaka haida wansai berai nung jaga manjak sa derma wansa ba si berai nukhai ba chin derma ro rom ya kono kok sungnai no nang ke saimai ba chin kaisa derma cha disite wansa mama ke berai tongkha chin derma ro busu bukhau dukho nang saiman chin derma sute ama ke wansa berai tongmani mohalaya puru tobla nonom chin derma ma ke chin wansa bosong ba hake berai tongmani te bono kunung getsa sakha chin derma no yakane mo hasaka no kamal sa thangka mung deha panje khaje kamu chin derma tobno na ke nukoi rok khane tobs nung chin derma na ba ke maneta padi ta hamja gata kadi ni sai tongoni na kaisa chaya kalayo nung tamo wan chuko babi to kok sa nango phiaba nungle tuma manela suk derma kwbangma tongo sarne na tin derma na kirkha haida na chin derma ro asuk kutli kuti tuya phano tabo mas pan kirkha tin derma asuk sarawalo derma kringi no bo wansa bai berainani nangkha haisi aboni bagi derma ke bo tang beraya abo norok saimano wansa wngkha tabuk jodi saiman tongo wansa bai berai khai tamongnai a wansuk babi ui chin derma no kaham no phurungo no hamto hamya phurungya bli no toble cha sa khuna ama haike toni jamani kaham kwrung khe wansa rok bai tabuk kunre berai bishes khai tongnasi hamya asuk mohai jora situation hamya o mo hai ta wansa toksa rok beser beser nukhai bedal si tongo nugi danaro amara bangali rok boba haike fuji army haike dress chumchumui belaija norjon nuk tongna hingke tumani bagole norok khasi haike tafang abo haike wansa rok berai tongo norok tuma saimera abo se nuki haike nui tuma nung wansa bai si kajagan thotok haima tongkha angle no na sinne male wansa bai bangsi kajagan haima tongkha nu wansa bai si cholai si tongna boro yakhe cholibui tongino amo haike mohalaya puru derma kri no derma nugya derma no kwrui na derma no nugya na mokol nugya wansa no sibing nugo bagi sibingda nung wansa bai berai angle semia bahai ani audience no comment kai sabela na chimon india o tripura o chin bagi derma kri khata na wansa no himda bono khulum bonor no mosong stan video tin bagi channel o kotal like khadi comment khadi share khadi thank you for watching bye bye filming in next video me